Chibaivek ule December ni ruk sang ni som ni pathum ni lai ni ani a tukindar som le chan ve khan ZPM leader pulal du oma chuan Mizoram governor Dr. Hari Babu Khampam Phathi mu in akai roi party ZPM in sarkar na asiam thei ti ashil ZPM leader thuthen hi Mizoram governor chuan lo pomin chief minister tharatan pulal du oma hi appointment alo penghala ZPM leader hi puke sap dangale puwanlal hlanaten an troi om ani December ninga sang ni som ni pathum thole ni zana ZPM legislature party meeting pulal du oma in cholhmuna nein alo rel to angin tukin December ni ruk sang ni som ni pathum ni lai ni hian Mizoram governor som na angin ZPM leader hian Mizoram governor Dr. Hari Babu Khampam Phathi hi amu ani December ninga sang ni som ni pathum thole ni zana ZPM legislator party thukhom hian ZPM working president le Aizon no 3 biala tanga MLA ta na thantlin puke sap danga rotna angin 9 Mizoram legislative assembly a house leader tan pulal du oma chu lungrol takin an poma pulal du oma house leader tharin arot angin deputy leader tan puke sap danga chu lungrol takin an pombok ZPM legislature party meeting chuan Mizoram sarkarin rotna alo siam to sarkar lak lu hunatan December ni riat sangni somni pathum zirtop ni chokmadar som pakhat ni se ti le amunatan ras bavan circular law ni se ti chu apompui ani voin December ni ruk sangni somni pathum ni lai ni chundar khathian wal upa councilin pulal du oma ZPM leader Mizoram chief minister tharatana appointment pek thar ni bok hi an ko manga council of minister le speakers chungchang te an soi ho wanga sarkar tharlak lu hun swearing in ceremony hi December ni rial sangni somni pathum zirtop ni chokmadar som pakhata nei tura ruwa mana hian council of minister som pahni te laklu ngal tum ani ZPM thu chuain atalan zel dan chuan sarkar tharlak lu zo vele hian ras bavan circular law na hian protem speaker than ngal ani anga December ni som pahni sangni somni pathum thole nia assembly session nei ani ang